Sayang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Halo, Sobat Kawanua. Bale ulang deng torang. Kita Andrew. Deng kita Aulia Denga. Torang ini mo ba apa ini, Andrew? Hari ini torang akan cari siapakah yang beruntung. Torang dapa riki sementara belanja Hatari di Tondano, terlebih tepatnya di Toko Misel. Torang mo cari sapa yang dapa riki sementara belanja Hatari karena ada hadiah uang tunai 100 ribu. 100 ribu rupiah. Jadi jangan lama-lama, torang pi cek jo di dalam, sapa tau ada yang dapa lobe kong dapa riki ada babelanja Hatari. Ayo. Ayo, kalau begitu, langsung saja. Torang mo cus jo ke dalam. Nah, dapa lobe, Ibu, sementara belanja Hatari. Hatari. Ibu memang pelanggan setia Hatari? Iya. Oh, Ibu biasa babelanja yang varian apa aja itu? Yang rasa apa, Bu? Yang mana? Oh, yang ini, yang rasa, iyo, yang hijau tua, ini rasa original ini. Itu yang original. Oh, dengan apa lagi itu, Bu? Kalau boleh tahu ini, Bu. Yang rasa margarin, kan? Warna biru, rasa margarin. Bu, Ibu tahu ndak kalau umpamanya Hatari sekarang sementara ada di Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap ketiga? Ketiga. Tahu, tapi ndak jelas sih gimana. Nah, itu jelaskan itu ke Andrew itu, depe syarat-syarat dan lain-lain itu bagaimana? Jadi, nanti Ibu abis beli Hatari ini, bawa ke rumah, makan, depe pembungkus jangan buang, Bu. Cukup dengan dua bungkus Hatari Sihong Puff atau cream crackers kemasan 245 gram, kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Cuma kirim dua bungkus dengan fotokopi KTP dengan nomor telepon. Jangan sampe salah kirim atau Ibu kasih orang pe nomor, nanti orang lain yang dapa. Jadi, karena Ibu kedapatan sementara beli Hatari, betul, betul, torang dua mo kase Ibu pertanyaan berhadiah 100 ribu rupiah. Oke, depe pertanyaan ini untuk Ibu, berapa jumlah pemenang hadiah utama berangkat umroh? A, satu orang. B, 20 orang. C, 5.000 orang. Apa itu? B. Yakin? Betul. 20 orang. Nah, iya. Jadi karena Ibu so butul bajawab torang pe pertanyaan, Ibu berhak mendapatkan hadiah 100 ribu rupiah. Betul, 100 ribu rupiah. Jadi diterima ini, Bu. Terima kasih, Hatari. Nah, jadi torang sekarang so bersama dengan pemilik Toko Misel yang ada di Tondano. Kalau boleh tahu ini, Ci pe nama sapa ini? Joyce, Joyce. Ci Joyce. Nah, jadi Aulia mau tanya apa pa Ci Joyce? Jadi, kita mau tanya kalau untuk varian paling favorit untuk pembelanja babli Hatari itu yang mana aja? Ya kan ini, kote depe ini. Oh, yang ini. Kalau ini khususnya for apa? Dengan yang Sihong Puff. Oke, lantaran dorang ja biking cookies fla, kang. Terima kasih. Terima kasih, Ci, atas waktunya. Ya. Nah. Jangan lupa saksikan torang dua di Kawanua TV setiap hari apa, Aulia? Sabtu deng Minggu. Ya, saksikan terus. Karena torang akan masih jalan-jalan mencari siapa pemenang Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Lebih besar kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Oke, ciao, sampai ketemu. Dadah. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Sayang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya.